Türkiye'nin her yerinden bilet talepleri geliyor. Nimet abladan bilet almak isteyenler. Her çeken ona çıkacakmış gibi çekiyor. Köpeğini getiriyor, köpeğime çektireceğim diyor. Kimi sırası geliyor, elini sürüyor, biraz karşı kaldırıma geçiyor. O his şu anda gelmemişti diyor. Çok farklı insan profilleri var. Bir tane, iki tane alan çeyrek alsın derim. Ama 10 tane bilet alan bir tam, iki yarım, 7 tane çeyrek alsın. 1955'te İstanbul'da doğdum. Bütün yaşamım İstanbul'da devam etti. Üniversiteyi İktisat Fakültesine gittim. Daha sonra eğitim hayatım Londra'da devam etti. Döndükten sonra Nimet abla vefat etmişti. İşlerin başına geçmek zorunda kaldım. İsmim Nimet Özden. İsmimi de Nimet abla vermişti. 1955'te doğduğumda kendisinin çocuğu olmadığı için adını bana koymuştu. Nimet abla, o da Bursa doğumlu. O da küçük yaşlarda İstanbul'a geldi. İstanbul'da bizim ailenin içinde büyüdü, yetişti. Ailenin çoğu kendisine abla derdi zaten. Küçük yaşta anne ve babasını kaybetti. Bizim ailede babaannem ve onun annesi himaye ettiler Nimet ablayı. Dolayısıyla bizim ailenin içinde büyüdü. Nimet abla çok çalışkan bir hanımdı. Otoriterdi, sözünün muhakkak geçmesini isterdi, akıllıydı, müteşebbisti, iyiliksever bir insandı, vicdanlı bir insandı, sert görünümlü ama vicdanlı bir insandı. Hayatı boyunca hep yardım etti. Halen de sürdürüyoruz. Benim bu işe başlamam tamamen Nimet ablanın ölümüyle birlikte oldu. Daha gençliğimde ortaokula giderken bile onlara yardım ederdim. Hatta bana kızardı, gel biraz işin ucundan tut diye. 1928'de başladıklarında zaten Milli Piyango yoktu. Tayyare piyangosu vardı. Onu kuran Edward Mizrahi diye Musevi asıllı bir vatandaşımızdı. Onun pazarlamacıları eşi İsmail Bey'e geliyorlar. Diyorlar ki böyle böyle biz bir piyango çıkardık. Sizlere verelim. Sizler bunu satın. İşte şu kadar da size komisyon vaat edelim. Bize yardımcı olur musunuz diye. İsmail Bey alıyor onları. Başlıyor satmaya. Bir de onların dağıtımını yapıyor. Başka bayilere de veriyor. Veresiye dağıtıyor. Bu paraları geri alamadığı zaman sıkıntıya düşüyor maddi olarak. Eşi Nimet abla da diyor ki sen niye böyle veresiye verdin, dağıttın, bak bizi bir sürü borca soktun diyor. Kendisi işin başına geçiyor. Bütün borçları kapatıyor. 1929'un sonlarında bir fiil kendisi de başlıyor bu işi yürütmeye. 1930'larda da yaptığı reklamlar, çıkan büyük ikramiyeler kendisini bugünkü Nimet ablaya taşıyor. İlk 1930-31 yıllarında çıkan büyük ikramiyeler o zamanki devirde biliyorsunuz reklam veren firma sayısı çok az. Nimet abla sayfa sayfa gazetelere reklam veriyor. İşte şu ikramiye benden çıktı, diğer bu büyük ikramiye benden. Bunlar hepsi reklam olmuş oluyor ve o şekilde meşhur olmanın ilk adımlarını atıyor. Vizyoner biri, ileri görüşlü, cesur. O devirdeki hanımların çalışması bile bir problem biliyorsunuz. Çoğu hanımlar iş hayatında göremezsiniz. Şimdiki devirle çok farklı. Fakat o tersini düşünen hanımların aktif olması, hayatın içinde olması, eğitim en önem verdiği şey. Kendisi gençliğinden beri çocukların muhakkak eğitimli olmaları gerektiğini, çok okumaları gerektiğini o devirlerden öngörüyor. Kendisi ortaokuldan ayrılma. Karı koca çalışıyorlardı. İkisi ortaktılar. Ailenin içinden bazı bireyler de kendisine yardımcı oluyordu. Benim başlamam 1970 yılında yardım amaçla başladım. Okula gidiyordum. Daha sonra onların bazı işlerini yardıma gidiyordum. Bana diyordu ki al sana harçlık vereyim. Şu işi yap, bu işi yap diye. Bazı milli piyango ile ilgili görevler veriyordu. Fakat tam aktif olarak beni
benim çalışmam 1979-80 yılı. Öncelikle yardım amaçla başladım. Daha sonra eşi İsmail Bey sağdı. Dedi ki ya lütfen dedi bir aile şirketi kuralım. Bu işi dedi devam edelim. Yoksa bu marka yok olacak benden sonra. Biz o zaman bir şirket kurduk. Bir ortaklık tesis ettik ve o şekilde benim Milli Piyango'ya girişim oldu. Halk Milli Piyango almaya geldiğinde kendisine Nimet Hanım, bilenler Nimet Hanım diyordu. Çoğu %99'u abla diyordu. Daha sonra bir gazeteci arkadaşımız o yıllarda diyor ki herkes size abla diye hitap ediyor. Sizin adınızı zaten dükkanın üzerinde Nimet Özden yazardı başladığı yıllarda. Herkes Nimet abla demeye başlayınca abla lafı Nimet ablaya döndürdü ismini. Nimet Özden kaldırdı, Nimet abla markasını koydu. Başarısının sırrı daha ilk yıllardan beri çok çalıştı. Geceleri bile dükkanın üst katında yatardı. Sabah erken saatlerde açardı. O zaman rakipleri vardı işe başladığında. Pekkollu Cemal, Cüce Simon, Uzun Ömer gibi rakipler vardı. Fakat Nimet abla bunların hepsinin önüne geçti. Türkiye'de tek oldu. Bir daha da rakip gelmedi karşısına. Bir kere en önem verdiği şey dürüstlük. Yalanı hiç sevmezdi. Yalan olduğu zaman siniri en üst seviyeye çıkardı ve ciddi anlamda kırıcı olabilirdi. Yalanı hiç sevmezdi. En önem verdiği başka şey de eğitimli insanları dinlemesini severdi. Vefatından sonra toplam dağıttığı ikramiye herhalde 300-400 milyonun üzerindedir. Belki bugünkü rakamlarla daha da fazla olabilir. Çünkü bunu hesap etmek çok zor. Kesinlikle belki de milyara ulaşmış ciddi rakamlar. Büyük rakamlar. İlk İstanbul'dan bir vatandaşa çıkmıştı. 1930 yılının tahmin ediyorum 30 Ağustos'uydu. İkinci büyük ikramiye de yılbaşı piyangosuydu o 31 yılı. O da büyük ikramiyeydi. O da Nimet abladan çıktı. Zaten bu iki ikramiyenin basına yansımasıyla Nimet ablanın ilk meşhur olma dönemi başladı. Bakırköy ve Eminönü Bahçekapı olarak 2 tane şubemiz var. Bu 2 yerde bu ismi Nimet abla markasını sürdürmeye devam ediyorum. Bu da bir vasiyet. Şimdi Nimet abla bütün varlıklarını 1971'de bir vakıf kuraraktan tüm varlıklarını vakfa devretti. Nimet Özden Vakfı. Hala devam ediyoruz. Ben hatta başkanlığını yıllardır sürdürüyorum. Bu vakıfta biz ihtiyaç sahibi öğrencileri okutuyoruz. 1971'de 2 öğrenciyle başladı. Şu anda herhalde binlerce öğrenciyi okutmuşuzdur. Hala 100'ün üzerinde öğrencimiz var. Bir kere Nimet Özden Vakfı duyuru yapıyor. Eylül ayında gazeteye ilan veriyor. Diyor ki şu kadar öğrenci alınacaktır. Bu başvuruları biz değerlendiriyoruz. Kişi çalışkan mı, dürüst mü, ahlaklı mı? İnceliyoruz bu öğrenci profillerini ve doğru kişileri, çalışkan öğrencileri alıyoruz ve eğitim hayatı boyunca burs veriyoruz. Vakıf yönetim kurulu olarak 5 kişiyiz. Genel kurul olarak 13 kişiyiz. En zorlandığım aylar diyelim. Yılbaşı bilet çekilişleri benim için yorucu geçiyor. Çünkü Türkiye'nin her yerinden bilet talepleri geliyor. Nimet abladan bilet almak diyenler. Siparişlerini not alıyorum. Bileti ulaştırıyorum. Bunlar tabii biraz yorucu oluyor. 24 saat telefonda onları siparişlerini almak, onları zamanında ulaştırmak, özel talepleri olan müşteriler oluyor. Numara ayırıyorlar. Farklı değişik oyuncular var. Onlarla haşır neşir oluyoruz. Zamanımız böyle geçiyor. Diğer aylar rutin. Hiçbir yorucu tarafı yok. Ben şubelere yıllardır fazla gitmiyorum. Ama bu sene şöyle yapacağım. Belki son kez Aralık ayının 18 ve 19'unda uzun yıllar bilet satmadım halka. Hiç satmadım diyebilirim.
ederim. Belki son kez, artık emekliliğimiz yaklaştı. 18 ve 19 Aralık'ta halka bilet satmak için şubelere uğrayacağım. Güzel bir duygu. Herkes kendisine çıkacakmış gibi bir bilet alımı yapıyor. O gözlerindeki o ışıltıdan onu ben algılıyorum, hissediyorum. Sanki her çeken ona çıkacakmış gibi çekiyor. Bu güzel bir şey. Ümitleri var, hayalleri var. Gerçekleştirmek istediği insanların birçok güzel şeyler hayal ediyor. Kimi ev almak istiyor, kimi çocuklarını evlendirmek, kimi iş kurmak diyor. Bunlar güzel duygular. Keşke imkanı olsa da her çekene ikramiye verebilsek ama böyle bir olasılık yok. Özellikle yılbaşı ayları, kuyrukların yoğun olduğu aylar, Kasım'ın 15'i gibi başlıyor. Ocağın 15'ine kadar bu devam ediyor. Benim önerim tamamen tek tip bilete bağlı kalmasınlar. Çok bilet alan için tabii bu. Bir tane, iki tane alan çeyrek alsın derim. Ama 10 tane bilet alan varsa bir tam, iki yarım ve gerisini 7 tane çeyrek alsın. Ve bunu farklı numaraları gişe memurlarına söylerlerse bizim özel hazırlanmış biletlerimiz var. Farklı numaralar olarak verebilirler. İhtimal artar. Özellikle yılbaşı zamanlarında bütün Türkiye'nin her yerinden geliyor. Mesela telefon açıyor, diyor ki ben diyor Adana'dan yola çıktım. Trabzon'dan yola çıktım. Hatta hiç unutmuyorum, Kars'tan, Ağrı'dan yola çıkıyor. İstanbul'a geliyor otobüsle, bilet alıyor ve dönüyor. Bakın diyorum ki biz size kargoyla biletlerinizi ulaştıralım, masraf etmeyin. Hayır diyor, ben o uğuru kendim yaşamak istiyorum. Türkiye'nin her yeri geliyor. Bütün şehirlere gelmeyen yer yoktu. Bak onu size söyleyebilirim. Uğur olarak da enteresan şeyler de yaşıyoruz. Küçük bebeğini getiriyor, bilet çektirecek. Biz işte çocuklar 5-6 tane bileti tutuyorlar. Çocuk hangisi de eline değerse o bileti veriyor. Veya köpeğini getiriyor, köpeğime çektireceğim diyor. O duruyor. Bir 5-6 dakika dua ediyor. Kendi içinden tahmin neler söylüyor bilemiyorsunuz tabii. Diyor ondan sonra buyurun diyorsun, hiç konuşmuyor. Ey dua herhalde ediyor, bilemiyorum. İçinden bir şeyler sonra çekiyor. Kimi sırası geliyor, elini sürüyor, biraz karşı kaldırıma geçiyor. Orada duruyor. Niye gelip çekmedi? Yok diyor, bu his diyor şu anda gelmemişti diyor. Şu anda motive oldum, gelip çekebiliyor. Çok farklı insan profilleri var tabii. Yani değişik bir yer orası. Değişik bir yer. Belki son kez gideceğim bu sene. Kendim bakın yıllarca hiç bilet satmadım. Bu sene gideceğim. Aralık ayında bilet satacağım. 1 saat, 2 saat. Her iki şubeye de uğrayacağım. Hem Bakırköy'e hem Eminönü. 1-2 saat gidip bilet satacağım. Vatandaşla o özlemimi gidereyim diye.